Proses terjadinya kubatuk adalah mekanisme pertahanan tubuh untuk membersihkan saluran napas dari lendir, debu, atau benda asing. Berikut langkah-langkahnya. 1. Iritasi atau gangguan di saluran napas. Sesuatu seperti debu, asap, lendir, atau kuman mengiritasi saluran pernapasan, hidung, tenggorokan, atau paru-paru. 2. Reseptor batuk terstimulasi. Iritasi ini merangsang up reseptor batuk yang berada di tenggorokan, trakea, dan bronkus. T3. Sinyal ke otak. Reseptor mengirimkan sinyal ke pusat batuk di medula oblongata, bagian otak. 4. Respon otak. Persiapan batuk. Otak memerintahkan otot-otot di dada, diafragma, dan laring kotak suara untuk bersiap.